Bye. Terima kasih sudah menonton video Zidan AM Betawi.